قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ولذلك قال المصنف الغزالي وغيره: ما ببلاء إلا ولو تأمل حق التأمل في سوء أدبه ظاهرا وباطنا في حق مولاه لكان يرى أنه يستحق أكثر مما أصيب به عاجلا وآجلا. ومن استحق عليك أن يضربك 100 سوط فاقتصر على 10 مثلا فهو مستحق للشكر. وكذا من استحق عليك أن يقطع يديك جميعا فترك إحداهما فهو مستحق. فهو مستحق. ولو ضربك 100 سوط كاملا أو قطع يديك جميعا ماذا كنت تصنع؟ Dan karena demikian berkatalah musannif geutanyoe Al-Ghazali dan lainnya, peue neukheun oleh Al-Ghazali, tidak daripada seorang manusia yang sungguh dimusibahkan dengan satu bala, kecuali padahal jikalau berpikir ia akan sebenar-benarnya berpikir pada buruk adabnya, pada zahir dan pada batin, pada hak Tuhannya, niscaya sungguh ada ia itu yang melihat bahwa sungguhnya insan itu mustahak ia akan lebih banyak daripada barang yang telah dimusibahkan dengannya barang, ajilan wa ajilan, pada masa sekarang dan pada masa yang akan datang. Jadi mantong berkenaan dengan bala na nikmat. Walaupun bala nyan umpama jih terjadi maksiat pada diri geutanyoe, tapi tetap na nikmat. Pakon na nikmat? Karena nafsu ammarah adalah satu, nafsu yang memerintahkan geutanyoe kepada kejahatan adalah satu, jeuet diperintah kepada kejahatan ubit dan jeuet diperintah kepada kejahatan rayeuk. Watée ka terjadi kejahatan yang ubit, berarti inan na nikmat karena hana terjadi kejahatan yang rayeuk. Karena lagée nyan neupeugah treuk lé Imam Al-Ghazali, tieb-tieb ureuëng nyang keunong musibah, nyang keunong bala deungon saboh-saboh bala, seandai jih geuseumike beubeutôi-beutôi geuseumike teuntang adab geuhnyan deungon Allah Taala, teuntang brok adab geuhnyan deungon Allah Taala, baik adab lahé maupun adab baten, sungguh geuyakini bahwa geuhnyan leubeh beurhak meuneurima leubeh jai daripada bala nyang kana, baik bala nyan inoe donya maupun uroe akhirat. Watée geutanyoe keunong bala, seandai jih taseumike, beubeutôi-beutôi taseumike teuntang peue? Teuntang brok adab geutanyoe deungon Allah Taala, teuntang hana adab geutanyoe deungon Allah, baik adab lahé maupun adab baten. Adab lahé, adab nyang dilakukan lé anggota nyang lahé. Adab baten, adab nyang dilakukan oleh até. Nyan meunyoe takalon rot segi brok adab geutanyoe deungon Allah Taala, sungguh beurhak geutanyoe meureumpok musibah, meureumpok bala leubeh jai daripada ata nyang kana. Ya, leubeh rayeuk daripada nyang kana. Nyan meunyoe bit-bit, ya, taseumike. Brok adab geutanyoe deungon Allah Taala bak baten, tasangka Termasuk sangkaan brok geutanyoe kepada Allah. Nyan hana adab geutanyoe. Pakon meunoe, pakon meudeh, pakon han teukeudi nyang jroh ya Allah keu lôn, pakon han neubi nyang gét keu lôn. Nyan itamong di dalam brok adab. Pakon brok adab? Karena geutanyoe memprotes terhadap keputusan Allah Taala. Lamiet brok akai, protes terhadap said. Ya, meunan cit dengan adab-adab lahé. Adab yang dilakukan oleh anggota lahé. Ya. Nyan baik nyan adab nyan di dalam ibadat atau di luar daripada ibadat. Enteuk lagée geutanyoe taseumayang geutanyoe asai ka teutôp aurat. Secara hukum fikih kan ka jeuet. Nggih? Tapinggang ija, i ateueh pusat. Hana tasôk bajée. Secara hukum fikih ka jeuet, ka sah seumayang geutanyoe, ka teutôp aurat meunyoe geutanyoe ureuëng. Ya. Tetapi ék tateujeuet geutanyoe meunan. Meunyoe yue jak u kantô camat, meunan hana teujeuet jak. Nggih? Ya, yue meurumpok ngon atasan geutanyoe camat meunan. Tanyoe pak keuchik, yue jak u kantô camat teuh. Tacok ija krông sikrek, tapinggang laju u ateueh pusat. Ya, hana tasôk bajée meunan. Ya, atau kon jak u ateueh kantô camat, teungoh taduek-duek i rumoh, ka trok camat. Tateujeuet teubiet ngon bajée tapinggang, ngon ija tapinggang meunan hana tasôk bajée, hana teujeuet. Pakon hana teujeuet? Karena hana adab. Nah, tetapi ngon Allah Taala tateujeuet geutanyoe meunan kadang. Nyan hana adab lahé geutanyoe. Nah. Jadi, meunyoe tapike teuntang brok akai droe teuh, teuntang brok adab geutanyoe deungon Allah Taala, memang bala nyang ka neubi lé Allah Taala nyan hana sagai-sagai. Ya, pulom hana bala. Ya, teukeudi na neubi bala, seubeuna jih nyang beurhak di ateueh geutanyoe leubeh raya daripada nyan lom. Ya, tapi hana neubi lé Allah Taala nyang leubeh raya, itulah nikmat. Wa man istahaqqa 'alaika ay yadribaka mi'ata sautin. Dan beurmeulasiman nyang mustahak ia nyaman di ateueh engkau, akan bahwa memukul ia akan engkau akan 100 kali cambuk. Faqtasara 'ala 'asyaratin, maka mempadai ia di atas 10 kali cambuk misalnya. Fahuwa mustahiqqun lisyukri, maka bermula dia seseorang, ya, fahuwa mustahiqqun lisyukri, maka dia seseorang itu yang dimustahakkan untuk bersyukur. Geutanyoe jatah keunong seunut 100 goe. Dudoe hana jadeh seunut teuh 100 goe, hana jadeh cambuk 100, cambuk 50. Nyan geutanyoe mustahak untuk tasyukur. Nikmat jatah 100, tapi nyang diceunuek hanya 50. Wa kadza man istahaqqa 'alaika ay yaqta'a yadaika jami'an fataraka ihdahuma fahuwa mustahaqqun. Dan demikian lagi siman yang mustahak nyaman di atas engkau bahwa memutuskan ia akan dua tangan engkau sekalian. Fataraka ihdahuma, maka meninggalkan ia akan salah satu keduanya, maka dianya seseorang itu dimustahakkan bagi syukur. Ya, meunan cit geutanyoe jatah keunong koh jaroe ban dua blaih. Até dudoe ipeumeu'ah siblaih. Ya. Siblaih ikoh, siblaih treuk ipeumeu'ah, ditinggalkan. Nyan geutanyoe nyang puntông jaroe nyan wajéb bersyukur. Peue tabersyukur gara-gara puntông jaroe, gara-gara ikoh jaroe kon. Peue cit bersyukur gara-gara hana ikoh ban dua blaih. Walau darabaka mi'ata sautin kamilan au qata'a yadaika jami'an, madza kunta tasna? Padahal jikalau memukul ia akan engkau akan 100 kali cambuk yang sempurna, atau memutuskan ia akan memotong ia akan dua tangan engkau sekalian, madza kunta tasna? Apa yang adalah kamu itu sanggup kamu perbuatkan? Jatah geutanyoe 100, hana ipeumeu'ah, ban 100 iseupôt teuh. Peue taneuk peugét meuh? Jatah keunong koh jaroe ban dua blaih, ikoh ban dua blaih hana ipeumeu'ah. Peue na keu peue kheun kiban na kaifiat untuk tahindari geutanyoe, hana cara. Ya, maka óh watée dipeukureueng daripada nyang jatah nyan adalah nikmat. Walidzalika marra ba'du syuyukhi fi syari'in fasubba ala ra'sihi tistun min ramadin. Fasajada lillahi ta'ala sajadata syukri wa lam yataghayyar haluhu alladzi kana alaih. Dan karena demikian, lewatlah sebahagian para masyayikh di dalam sebuah jalan, maka ditimpakan di atas kepalanya syekh akan satu tabak daripada abée dapu. Fasajada lillah, maka bersujud ia kepada Allah Subhanahu wa Taala akan sebagai sujud syukur, dan tidak berubahlah keadaannya yang ada ia di atasnya keadaan. Ya, sidroe syekh geujak bak saboh jalan. Teungoh geujak bak jalan nyan, iru abée dapu lé gob saboh tabah. Iru di ateueh ulée geuh. Ya. Langsong geusujud syukur inan. Hana beurubah muka geuh meulimong pih. Ya, hana geutanyong soe buet nyan. Nggih? Ya. Hana adab, peue hana katuri lôn, hana. Ya, ban iru abée dapu. Muka geuh lagée biasa hana beurubah, langsong geusujud syukur. Faqala lahu ashabuhu alladzi syahadu dzalika minhu, "Ma hadhihi sajadah fi hadhil halah?" Maka berkata baginya Syekh oleh sebahagian oleh murid-muridnya yang melihat oleh mereka itu akan demikian kejadian daripadanya Syekh, "Ma hadhihi sajadah?" Sujud apa ini? Bermula ini, itu apa sujud? Fi hadhil halati, pada ini keadaan. Sujud peue nyan? Nyang sujud syukur tanyoe, nyang sujud tanyoe peue sujud nyan, itanyong lé murid. Faqala kuntu antadhiru an tusabba alayyan naru. Fal iktisaru ala ramadi ni'matun. Maka berkatanya Syekh, "Adalah aku itu yang aku tunggu bahwa ditimpakan, ditumpahkan di atasku akan api. Fal iktisaru ala ramad ni'matun." Maka bermula mempadai di atas abu dapur itu adalah nikmat. Pakon sujud syukur, meunoe lôn preh-preh isiet apui ateueh lôn. Ya, lôn preh-preh isiet apui. Rupanya hana jadeh isiet apui. Isiet abée dapu tok. Nyan ipeumada di ateueh abée dapu tok, nyan adalah nikmat. Gara-gara nyan nikmat, maka lôn sujud syukur. Nyan pandangan ureuëng nyang saleh. Hadza nadhrul arifin billah. Bermula ini itu pandangan orang-orang yang arif, yang makrifah dengan Allah. Haitsu ja'ala sabbar ramadi alaihi musalahatan anin naril lati kana yastahiquha. Ya. Sekira-kira menjadi ianya Syekh akan tumpahan abu dapur di atasnya akan keperdamaian daripada neraka. Allati yang ada ianya Syekh itu mustahak ia akannya neraka. Jadi geuanggap gobnyan nyan, peue kheun, iru abée dapu keu gobnyan, nyan adalah perdamaian. Ya, perdamaian daripada apui. Hana jadeh apui atau hana jadeh neuraka teungoh watée uroe akhirat. Ya, nyang jatah neuraka watée uroe akhirat. Hana jadeh jih. Ya, iru abée dapu sagai inoe lam donya. Nyan berarti nikmat. Ya, nyan pandangan ureuëng-ureuëng nyang arif. Ya. Fa in qulta, kaifa afrahu wa ara jama'atan mimman zadat maksiatuhum ala maksiati wa lam yusabu bima usibtu bihi hattal kufari. Ya, maka jika engkau bertanya, bagaimana senanglah aku, padahal aku lihat akan satu jamaah daripada orang-orang yang bertambah-tambahlah, yang bertambahlah maksiat mereka itu di atas maksiatku, padahal tidak dimusibahkan akan mereka itu dengan apa yang dimusibahkan akan aku, sehingga orang-orang kafir. Ya, nyoe ceurita tanyoe likot kan beuseunang di ateueh na musibah. Ya, seunang teupeue karena nyan lagée musibah, kon musibah paléng rayeuk. Tatanyong teuk, kiban cara ék tem seunang teuma. Sedangkan ilôn teuh lôn kalon na jamaah, na ureuëng laén nyang maksiet leubeh brat maksiet gobnyan ngon maksiet lôn. Tapi gobnyan hana keunong bala, keunong bala lôn. Sampai Trok bak kafé meunan. Soe brat maksiet lôn, maksiet kafé? Hai brat maksiet kafé. Mai kafé nyan hana goe keunong bala. Ya, ilôn keunong bala. Nyan soe brat maksiet lôn ngon awak jih. Brat that maksiet awak jih, tapi awak jih hana keunong bala, keunong bala lôn. Kiban mungken teukeunong bala, tem teunang teuh. Nyan meuseu tatanyong. Jaweueb, fa'lam annal kafira qad khubi'a lahu minal azab aksar. Ya, maka ketahui olehmu bahwa sungguh orang kafir itu sungguh ditutupkan baginya orang kafir daripada azab, sungguh dipersiapkan baginya orang kafir daripada azab akan yang lebih banyak. Wa innama umhila wa turika, dan hanya saja dibiarkan dan ditinggalkan akan dia orang kafir, hatta yastaksira minal ismi, sehingga memperbanyak ianya kafir daripada berdosa, wa yatulu alaihil iqab, dan panjanglah di atasnya akan iqab. Ya, jaweueb jih meunoe, bék tabandeng ngon kafé. Ya, kafé nyan ureuëng nyang neupeursiapkan azab lé Allah Taala leubeh jai daripada azab keu geutanyoe ureuëng mukmin. Ya, tateukeudi geutanyoe mukmin meurumpok azab. Ureuëng kafé nyan cukôp jai neusimpan azab lé Allah Taala. Uroe nyoe neubiarkan. Ya, neubiarkan ureuëng kafé nyan, neutinggalkan jih dalam keuadaan teunang, hana neujok bala. Ya, sehingga imeuleu-leu desya. Ya. Watée leu-leu desya, meunyoe hana itamong Islam singoh, ateueh uroe akhirat kiban, yatulu alaihil iqab, panyanglah di ateueh awaknyan siksa. Ya, geutanyoe ngon bala nyang ka geubi inoe jeuet keu kureueng bala singoh watée uroe akhirat. Apalagi tatem saba. Ya. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Innama numli lahum liyazdadu isman." Hanya saja Kami biarkan bagi mereka itu orang-orang kafir supaya bertambah-tambahlah mereka itu akan dosa. Ya, supaya bertambah-tambahlah mereka itu nisbah dosa. Ya, pakon neubiyeu lé Allah Taala. Ya, ureuëng-ureuëng kafé nyan. Mangat meutamah-tamah desya, mangat meurasa adeueb teungoh watée uroe akhirat. Ya. Meunan cit jawaban keupada sabe-sabe keudroe-droe teuh. Ya, na ureuëng mukmin taat, na ureuëng mukmin maksiet. Mukmin nyang taat, udeb morat-marit, mukmin nyang maksiet, teukalai tanyoe udeb mangat. Ya, nyan istidraj lé Allah. Neubiarkan lé Allah. Ya, meunyoe hana geutobat teungoh mangat meusigoe adeueb keudeh lam neuraka. I geutanyoe nyang seumpit, ya, beunyakin, ya, tanyoe nyang udeb seumpit, ya, udeb morat-marit, nyan geutanyoe beurada dalam pantauan Allah. Tanyoe neukeulola lé Allah Taala. Ya, mangat bék, peue kheun, mangat bék lupa kacang akan kulitnya. Ya, meunyoe ureuëng nyang jih bunoe jih geuudeb mangat-mangat, mangat-mangat nikmat geuhnyan pemberian Allah Taala le maksiet tamah-tamah, nyan ibarat ureuëng geulangue laju-laju laôt, han ék lé gisa teungoh. Ya, geutanyoe karena neusayang lé Allah Taala, ya, mangat bék brat that. Ya. Man tatanyong lom keudroe teuh, ai peue sayang man. Ya, ureuëng nyan geuseumayang hana cit. Ya, atau taat that meuseu hana cit. Hai dub hana taat, dub hana le harta geuh lagée nyan. Dub nan geuboh man cit. Meunyoe jai lom harta geuh, mangat lom bak geuudeb, jai lom maksiet. Ya, teutap rahmat Allah Taala, pantauan Allah Taala na. Ya. Rot segi hana meutamah-tamah maksiat. Jadi istidraj nyan buyue geutanyoe. Istidraj. Nyan kheun ureuëng Aceh peue geulurong. Ya. Geubiyeu lé Allah Taala, geupeubiyeu. Ya, hana teugor-teugor, nyan istidraj nyan kheun. Ya. Aneuk miet lam dayah, beulanja hana, ti hana beulanja ka hana jak beuet lé. Ya. Tugaih geutanyoe peue? Mita beulanja. Até na beulanja, jak beuet lom. Sabab hana beulanja nyan pun takdir cit. Nggak? Ya. Jadi, watée sanggob, peubuet geutanyoe. Ya. Até hana sanggob, beureuenti. Ya. Meusé memang han ék tatanggong beuban. Ya? Han ék tatanggong beuban. Itu nyang beu-o tamutang-utang beu-o, meunyoe na péng kajak ka beuet, meuhana péng ka piôh ju lé inoe meusé. Ya. Nyan meusé meunan jeuet, hai jeuet. Ya, até na jak, até hana, piôh. Ha, han tatem mutang tu atau han tajeuet mutang. Jeuet na. Ya. Sabab nyang keuwajiban peureulée in teuka. Nyang keuwajiban ateueh ureuëng chik peureulée in teuka. Hana wajéb ureuëng chik geupeumalée aneuk. Hana tateupeue tanyoe dub na meutuléh aneuk geutanyoe, peue teuma meutuléh aneuk geutanyoe lam ileumé Allah Taala. Peue jih kadar idong seumayang jih. Ya, peue kadar jeuet keu teungku imum jih. Peue kadar jih nyang ipeugét balée peungajian, atau aneuk-aneuk sidroe ulama nyan dudoe jeuet keu toke, ka hana teupeue. Ya. Hana teupeue. Maka tugaih geutanyoe usaha. Ya, meunyoe fardhu ain, nyan wajéb. Ya, selain daripada fardhu ain, nyan terus berusaha. Meunyoe na takdir lé Allah Taala, ya, ileumé nyang le keu jih, ka keunan, na jalan bak jih. Ya, péng hana, tapi ibeuet item. Ya. Ya. Imam Al-Ghazali geujak titip bak ngon ayah geuh jameun. Ya. Na ngon ayah geuh. Watée karab meuninggai geutitip harta bacut bak ngon ayah nyoe, ngon harta nyoe neubi peundidikan keu aneuk lôn. Dudoe habéh nyan harta nyan. Neupeugah bak Al-Ghazali keucil, harta nyang geutitip lé ayah gata ka abéh. Ya, ilôn hana harta untuk lôn lanjutkan peundidikan gata. Geupeuleumah teuk, meunyoe bak surat nyoe, idéh na panti asuhan. Ya, tajak keudéh nyan idéh pre beulanja. Lé Imam Al-Ghazali watée ubeuet, watée geujak beuet geuh nyan, kon keu beuet geupike geuh nyan. Keu na pat pajoh bu. Dudoe neuteupeue. Rupanya meunyoe nyan tujuan tajak beuet hana meurumpok ileumé. Ya. Jadi watée neuteupeue meunan deungon hana beulanja pun, ya, teutap neutempuh watée. Imam Syafi'i, kan? Bak tuleueng neutuléh Imam Syafi'i. Neutuléh bak tuleueng. Ha, watée neujak nyan meurumpok tuleueng, meurumpok batée, neucok batée, nak beuet neutuléh ileumé. Pasoe lam tong. Ha, lian teuka lheueh nafai ileumé nyan, neuli nyan singoh neumé nyan lom untuk teumuléh. Nyang maksud meunoe jun kira secara umum. Orang-orang yang sukses itu bukan orang yang punya latar belakang hebat. Nyan meunan ka beutôi. Mulai dari jameun. Ya. Mulai dari jameun lagée nyan. Imam Syafi'i kan yatim cit. Ya. Nyang hanjeuet woe-woe, geujok beuet lé mak geuh, nyang hanjeuet keu woe-woe. Ya. Han geuteurimong woe. Watée ka malem neuwoe Imam Syafi'i. Karena gobnyan ka malem, ka ramé murid nyan, le ijok hadiah lé gob. Woe unta segala macam. Watée ka toe ngon rumoh Imam Syafi'i, na ureuëng jak peugah keudeh bak mak neuh bahwa Syafi'i ka toe, karab trok woe. Putra na geupuwoe? Ha, peugah treuk na nyoe, na jih unta cukôp jai. Ai, kon kuyue mita unta bak jih. Ha, gisa peugah lagée bak jih, kon kuyue mita unta bak jih, kuyue mita ileumé bak jih. Geupeuhabéh ju unta nyan inan bak jalan bagi-bagi lé Imam Syafi'i. Han geuteurimong. Ya, woe rumoh jak puwoe unta hari mang. Geuyue mita ileumèe ka geuyue mita unta. Padahai nyang unta nyan ka atra mita Imam Syafi'i nyata, atra meuseudeukah lé murid-murid nyan. Nah, nyan keuteguhan ureuëng-ureuëng awai. Seubeuna jih adat geutanyoe inoe jih ata lagèe nyan, sabab bumoe mantong bumoe sot, mata uroe mata uroe sot, Quran Quran sot, hadis hadis sot. Aneuk geutanyoe ka le kuéh. Ai bunoe pian kadang yah pih kuéh jameun, kan? Ada teuoh ya, kadang aneuk geutanyoe iturot geutanyoe, dong pèk-pèk pri geutanyoe. Padahai jih iturot geutanyoe. Nah. Ka meunan jih usaha-usaha meudoa bak Allah. Tanyoe ureuëng chik doa mantong beusabe-sabe jroh keu aneuk. Ya. Han jeuet laknat-laknat, han jeuet doa-doa brok. Ladôm aneuk miet meu. Ipeue jih, ipeue beungèh-beungèh tanyoe. Ipeue icai tanyoe na ngak panas suasana bacut. Ya, nyoe hai kuat beuet lé. Latih na, jak beuet sabe jih. Tem meureumpok ngon geutanyoe ilakèe pèng meuseu 50 ribèe tajok 20, hai kuat beuet lé. Ya. Latih hana meunan. Ngak icai tanyoe bacut. Ngak icai suasana. Itanyoe dah dipike hai ka beuet kajak seutôt ma geutanyoe kan. Iji mayang-mayang keudroe. Ya. Lé nyan, ya, putra nyang tateupeue lé geutanyoe, tapeuteupeue bak ureuëng inong. Putra nyang geuteupeue lé ureuëng inong, geupeuteupeue bak ureuëng agam. Cuman ladôm ureuëng agam gengsi nyang geutem deungoe teuh. Ya, kan? Bèk that paran. Ya, meuteu yah aneuk miet geutem deungoe. Ya. Kah pingan-pingan teuh. Ha, itu nyang urusan droe teuh. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng agam, nyoe atra-atra nyang tateupeue lagèe nyoe, nyoe tagunakan. Ya, untuk tapeuteupeue keu peurumoh, tanaseuhat peurumoh, tapeuteupeue bak aneuk teuh. Supaya até dudoe teuh kan satu kesepahaman. Ya, saban-saban muphom. Nah. Ka. Wa qala ta'ala wa amli lahum inna kaidi matin. Dan ulôn biarkan, ya, bagi mereka itu sesungguhnya tipu daya lôn itu kuat. Nyan keu ureuëng kafé. Meunyoe tapeugah brat maksiet gob ngon maksiet geutanyoe, pakon geutanyoe keunong musibah ureuëng laén hana, nyan pat tateupeue tanyoe brat maksiet gob. Tapeugah maksiet droe teuphui, maksiet gob leubeh brat, tapi bala brat lôn keunong. Ie ureuëng laén, ie nyang teuga maksiet jih meukeunong tam bala. Nyan pat tateupeue nyan teuga maksiet gob nyan. Ya. Kadang na maksiet geutanyoe 100 gét leubeh brat daripada maksiet gob. Na nyang meujan-jan ku brok adab geutanyoe deungon Allah Taala, ya. Ya, brok adab geutanyoe bak hak Allah Taala, bak sifeuet-sifeuet Allah Taala, kadang-kadang leubeh brat daripada jieb arak. Leubeh brat daripada zina. Nah, itanyoe takalon ureuëng laén sagai jieb arak. Itanyoe hana tajieb arak. Padahai akai geutanyoe ngon Allah Taala cukôp brok. Ya, atra nyang geutanyoe peubuet nyoe leubeh brat daripada arak nyang geujieb lé ureuëng jih kadang-kadang. Ya. Ka jeuet meunan lé. Malam teungoh. Malam teungoh meunyoe jadeh malam teungoh raya, ya, taseumayang Isya inoe, tapeuudeb malam raya. Di seumayang Isya tabeuet nyoe bak watée nyang tapeuhabéh ata masalah nyoe bacut. Ya. Mangat itamong geutanyoe dalam peuudeb malam raya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.